Takhurok bukhurokno ang kaisa proshno swngnai. Oro jara aswk tongnai rwno. Chwng BJP sarkar 3 bosorni bisingo twma twma maka samanai de? Oro aswk tongnai rok ani bachoi atai kwlainai rok samanai de BJP sarkar phai twma twma chwng makha? Samanai de? Samaya de? Aro bwrwi rokno hobo BJP sarkar phaima mungsa phamaya, mungsa phamaya he. Maya khe maya san de. Kintu wansugwi nai di, BJP sarkar 3ta bosor sikho. 3ta bosoro se gas phuma ha de? Gas ma ha de? Gas phuma ha. Current phuma ha. Lockdown, lockdown, lockdown. Aso mas phuru mairung free phuma ha, mai ha de? Khithai phuma ha, mai ha de? Nok le mai ha de? Nok le mai saya kho. Kintu Narendra Modi hobo nok le 2022 theke 2023 ni bisingo chini purbo bongso samo je khithai mani twi khe protek poribaro khithai mani twi khe nok phumainai. Bo BJP sarkar le tatal le saya, dalal bo saya, kopi saya. Tei kaisa nirok sai khwnanai. Nirok BJP sarkar maibo tei bo chwng makha, bo makha. Chwng maikha school, Ekalavya school bo maikha. Chini purbo bongso saka, raja ni bumung pho maikha. School Ekalavya 18 khan pho makha. Nirokni bwswk bwswk nirok lekha kwrwng khai di muchuk. Lekha kwrwng de khai di muchuk. Haini bagwi no Modi wansugwi no tini chwng hai kamla khai chanai, chwng hai gorib ma borok rok. Bwsa phwrwngni hinkhe, English medium phwrwngni hinkhe, protek maso se 3000, 4000, 5000 ma rwo school kaham phwrwngni hinkhe. Hinkhe chwng khe phwrwng maya, hinkhe chwng khe gorib tei gorib sing thanai ha pala. Hinkhe jara lekha kwrwng chakri khlainai bo khe school kaham kaham phwrwng ha boni bwsa bwtwi no, boni khe kwrwng bising tei kwrwng khe bo gorib, doni ni si tei doni wngnai ha pala. Bono wansugwi se Narendra Modi le tabok jottoni bwsa bwtwini lekha rwngnani jukto tongo, upojukto tongo, bikrani bwsa phano bo lekha pore boni bokhorogo tongkhe engineer phano wngma thung, doctor phano wngma thung, master phano wngma thung, boigyanik phano wngma thung, omo twi ma wansugwi se bo pho tabok ADC area o se chini thani o tabok Ekalavya school 18 khan rw ha. Oro jaga class 6 theke 12 obdi mai chajaknai hoite, sapan twi chukjaknai hoite, kolom hoite, khata hoite, free khe tabok roi rwman se. Tabok boni bagwi no chwng Modi sarkar no ma hamjakha. Aswk bo khe chini bagwi nai tongo si. Kajei, wansugwi nai takhuk bukhurok. Chwng agile gas kaisa nani se CPM sarkar bai banda jago, nono gas rwnai bini sino phai de. Hinkhe oro jaga se CPM ni potaka twi se, Inqilab zindabad, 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 gorib mehnati sarkar zindabad, long live, ma holaio CPM no. Are bo gas se bai se maya. Wngkha se. Haini bagwi no, ang tabuk no sani muchungmani. 25 bosoro je Bamfront sarkar chwngno romaya, 25 bosoro je Bamfront sarkar chwngno unnoti khaimaya, 25 bosoro je Bamfront sarkar chwngno lamchora bamchora khai tongmani mukti rokha chini ei BJP sarkar. Chwngno rokha mukti. Chwngno je bagwi 25 bosoro mungsa romaya Bamfront sarkar, chwngno rokha tamo 3ta bosoro chini ei Modi sarkar. Ani bagwi hongo, Modi hai to mumkin hai, Modi nahi to kuch bhi nahi hai. Ani bagwi Modi je naimani, bo khaimano, Modi khainai, je kok rogo, bo bono khai phunugo takhukrok. Ani bagwi chwng tei bo mango, tei twma mankha chwng, bokhrogo, bwkhao wansugwi se samung ma tanai. Chwng twma mankha, 25 bosor wngwi Bamfront sarkar oro Tripura rajyo o sason prosason khai tongphuru, chwng Bamfront sarkarni loge tongphuru, chini phan bai, chini vote bai borok sarkar chai tongphuru, chini borok rokno twma khaikha, 23 bosor Reang soronarthi rokno tini machaya, manuya, ration menu roya, card khaiya, nok roya khlai tongphuru, tini ei chini Modi sarkar 3 bosor, sakha 14 bosor, 2018 o khe phaikha, ebong 2020 o khe chini Reang soronarthi 36,000 ni kwbang kukno protek poribaro 5 lokho khlaiwi, protek poribaro ration card rwwi, protek poribaro 5 lokho khlaiwi no thangnai. Tabok Ekalavya school theke porei thangnai, ebong agini porei class 9, 10 porejak borokno tabok sujug rwmani bagwi chini Modi sarkar Biplab Kumar Deb ni netritwe tini chini Tripura ADC area o tabok Territorial Council rwni chesta nai tongo. Territorial Territorial Council mankhe twma wngnai? Chwng swngmano. Territorial Council manmani hinkhe chwng agi o TUJS khaiphuru rogo ADC khomota ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Okhok phaio. O CPM tongphuru twma okhok? Chini ADC area o inner line permit ma rwnai, ma rwnai. Tabuk khe saya pho tabuk. Chini tabuk ADC o Territorial Council roi tongha. Jai chwng dabi khaima. Oi tabuk dabi khaiya phasi, tabuk ta chini ADC o Territorial Council roi tongo takhurok. Boni bagwi Territorial Council, chwng jokhon khe sorkar wngnai, sorkar phuru Territorial Council jokhon khe chalu wngnai, aphuru khe chwng twma wngnai, singde, aphuru khe chwng 45 ta doptor nagwi, jebabe rajya sorkar o primary theke biswabidyalay jora tongo, chini ADC o bo haino primary theke biswabidyalay, sasthya kendro hoite jebabe Amarpur o tongo, chini ADC area o, omo hai Buruithai kami rogo, aphuru bo chini wngnai je upasasthya kendro hoite district hospital wngnai. Pura je rajya sorkar o khomota, ADC sorkar bo sei khomota, rajya sorkar o je chakri matwi chini ADC sorkar bo manai. Aphuru ni chini bwsa bwtwi rok twrwk twrwk ni kormo songsthan ni bebosta wngnai, ebong aphuru somoio no chini bwsa bwtwi rok buini dopha bai baksa yapri romanai, ebong sikkhai sikhito wngphuru khe se chwng unnoti wngnai. Sei unnoti no, unnoti ni lama no naharwi no tini chini Modi sorkar bono porikolpona khaiwi jera sabka sath sabka bikas ei montro rogwi tabuk roi tongo. Chwng jokhon te rwnai sinai, aphuru khe se chini ADC area unnoti wngnai. ADC unnoti wngkhe se Tripura rajyo unnoti wngnai, Tripura rajyo unnoti wngkhe se Bharat borsho unnoti wngnai. Ani bagwi Shrestho Tripura, Ek Tripura, Shrestho Tripura khaini bagwi o lokhono twi no tini sara Bharat borsho, sara Tripura rajyo tabuk ADC area o chwng tabuk twrwk twrwk khlaiwi nirok borokno chwng message rwmani ma bai. Ani bagwi takhuk bukhuk thani ang onurodh khaio. Nirokni thani o jekhane Bamfront sorkar 25 bosoro lama khaiya, jekhane 25 bosoro Bamfront sorkar nirokno twi khaiya, se twi nirok nung de muchuk. Hala, twi na de muchuk. Twi kaham nung de muchuk. Muchugo. Lama kaham hin de muchuk. Muchugo de. Lama kaham hin muchuk na khe BJP o poddo bubara vote ma rwlai sinai. Twi kaham nung muchuk na khe chwng poddo bubara vote ma rwlai sinai. Ar jodi se lama kaham hin muchukya, twi kaham nungani muchukya khe bele no anaros tei phuru sai thamani anaros rogo horo horo rang bakjak khe chai pegi vote no khe tei unnoti wngliya, lama kaham ma hiya, twi kaham ma nungya wngnai. Boni bagwino sani muchungo. Tamo khe Pradyot Kishore phaikha. Tamo phaikha, puila jati ulo party sai thamani. 25 bosor chwng twi ma nungya, lama ma hiya. Mase amani tongphuru le Pradyot Kishore biyang thang. Biyang thang aphuru le bo. Tini jokhon te 3 bosor ei Tripura rajyo o 3 bosor khusi matro chini Bharatiya Janata Party sorkar wngmani. Bosor tangle chwng kisa kisa unnoti ni lamdar phaisa male tangle puila jati ulo party Tripura Greater le kwbangma kok phisai tabuk chwngno nije bai nije se tong lai tongkha. Patal Kanya pho tongkha, agile raja no hajakma hajakma tongsi. Patal Kanya pho to phaikhe ni do. Phaiya kho de Patal Kanya. Phaiya. Omo hai bwtwma dol rok chwngno bibranto khaiwi chini lama kaham khaimani khe khaijaya khanai. Chini twi nungjaknai khe nungjaya khanai. Haini omo hai kok phi sanai rokno chwng asroi rwlaiya. O Tumar kha tong le phutu phaiphi. Phai de tha. Borok le o Tumar kha tong le IPFT bai BJP le thansa sei. IPFT bai BJP le kiching kabar. Kiching kabar ba tamba. Kiching kabar khe jekhane IPFT basago oro BJP khaiman khainai rok da morogo vote ma rwnai. Ebong jekhane BJP basago oro da borok khainai rok poddo bubaro vote ma rwnai. Bo se kiching kamani halo. Bo se kiching kamani halo. Hingke jara jara sothik tabuk sano kiching kamarno manwi tongnai, party ni nirdesh no palon khainai, party ni niyom niti no palon palok tongnai, bo hai borok mankhe tabuk chwng bai palsi. Bo party ni nirdesh bo manaiya, palni kok bo khwnaya, o bini president kok bo khwnaya ma dolsa party tongo. Chini bo pho tongo, Dabro pho tongo. Bo se tabuk Dabro bole Dabro. Chini no khe bole no potaka twi Dabro twi tongo. Ya khe bole tamo khe IPFT long live, IPFT long live. Borok jaga bornai, oto chini mar khawa. Borok jaga bornai, oto chini mar khawa. Chini phil hai tongo. Bo no phil pho tong sabai ya bole. Hingkhe ba, Dabro se hingkhe ba, chwng ba, Dabro se puja mar nai le, borok jodi se IPFT ba Dabro se manna. Tale jabra le bophro auto wng bo. Haino khe le bothor le chwngno bandai chanai. Chwngno bandai mani sa swiya bo. Party no opoman khaiye, IPFT party no opoman khaiye dol rok se borok. Party no opoman khaiye, party ni nirdesh no palon khaiya dol. Buini kwthai tongmaya dol. Omo rok se masa musu chili lupa khlaiwi tini kok swbang tongo nini rok. Bothor no ma no jaga ta rwdi. Karon ni sisa ta khai rwdi omtwi rok. Sorkar bo phaimaya, areng se bo nok phoro maya, khitai phoro maya, dol no, bothor no dol no chini IPF, jara IPFT bai, chini BJP dol no bai chini rok naisir jani se, je bahai rok no dol jaga rok khele. Ta rwdi. Agole oro phan nok manai phan nok maya khai jani se chini oro karjokorta rok nuk khele. Ani bagwi bai ma dol rok, bai ma party ma rok kha, samung mungsa pho chukya. Bai rok no, tubu ta meeting ta asoro di, vote bo ta suk di. Ani bai takhuk bukhuk rok, chwng nok bo na lainai, lama bo na lainai, twi bo na lainai, sabka saath sabka bikas ni madhyome unnoti wnglainai, ADC o 28 ta, 28 ta chalogwi, Khumulwng go Padma bubar barnai, jaborni mari taboknai hwnwi. Chwng bwskang 6 tarik April o Padma bubar, jekhane Padma bubar bachago, oro jaga Padma bubar vote maronai, ebong jekhane jaborok bachago, oro jaborokni mario vote rwlaigwi, chwng ADC haphangno chini kwtal sorkar khe, jot sorkar, ADC o chwng IPFT jot BJP sorkar tabogwi chini manthaino malainai, ebong chini twrwk twrwk unnotino unnoti khlailaini bagwi ang apni sono onurodh khaio. Ani hwnmale, o onurodh tabok nini oro Onarai kami o total 600 bwsa tongmo? 690 bisingo, 690 bisingo, 690 no Padma phulo jahate kwlai na twi. 690 bisingo 690 no kwbang nirok, nirokni para buchi ama tongnai rokno buchi ba, buchi rogwi rola hai khe. Koi kami o sikang sujug subida rwya. 690 bisingo 690 no vote khlai rwna khe Padma bubar vote khlai rwkhe, ei Tripura o chini oro khe kami o wngthung, chini Onarai kami o wngthung, jekhane twi kwrwi, oro twi rwnai, jekhane lama kwrwi, lama khlainai, ebong peace khlaiwi chini nwng bai ang bai bisi twi chwng kaham khlaini bagwi chini kok porikolpona uansukmani tongo takhoro. Haini bagwi lama kaham hinani muchungla khe, twi kaham hinani muchungla khe, phaidi chwng joto miligwi Padma bubar vote ma rwlainai ebong rwlainai. Haini bagwi ang tei kok kwbang saya takhuro, nirok chinta ta khaisidi, 6 tarikh o chwng vote rwlaisinai, 10 tarikh o khe protekta poribaro abil paiwi nirok busu chugui tisaisi tongdi, badi, tabokni paiwi satungo phraisi tongdi. Jokhon te 10 tarikh gorona, 10 tarikh 1ta 2ta jokhon te bajakhe baji phutongnai, dul chini abil, ei Tripura, Tripurani chini ADC area o abil pesranai takhuk bukhurok. Haini bagwi uanajanai kok kwrwi, chwng hasi khusini madhyome ADC sorkar tobanai, 28 ta bisi, 28 ta dokhol khaiwi se ADC no unnoti khainai Daborok ebong BJP sorkar. Ani bagwi tei ang kok kwbang saya takhuk bukhurok, jottono no buchigwi takhuk tei o chwrai khonai biyang chini lupa dologo thangwi nijeni life no nosto khai ta khai thung, chakri mamo pho chakri maya khe phai phainai. Karon dolo se phaiya hwnkhe ba chakri maya wngnai na. Ang tini oro khati sa tongphro, dulung dulung khe satung kuchukma twi sa tongma se. Nwng le naikhlai sa, khe tei naikhlai tongwi se. Kubui kubui ang atukung rok kaham kaham, laita rok kaham kaham, abo ano bo bak de, nwng le bak soya khani na bole. O hai twi khanai. Ani bagwi sabdan, ori jara bekar tongnai rokno onurodh khaigo, sothik somoyo, sothik disa rwdi, sothik somoyo, sothik yapri rwgwi, chini BJP ebong Daborokni mario, yak bai yak, kande bai kande miligwi, jai ja prapyo manthaino nalaiwi, ADC no chwng salainai ebong jati hamkrai halainai, ei onurodh narwgwi ani songkhipto basono orono pairokha, jotono khulumkha, Bonde Mataram, Bharat Mata ki jai.